Bubagrakhor Aguli hai thairogo se tabuk salbrumno borok khokmani eba kidnap khlaijakmani malkhungo jor jobordosti khe borokno dawi tlangmani patimung kasawi tongo. Obo haino patimung kasai phaikha Bubagrakhor Aguli bo. Malkhung tei bike bai khe phai sikla khoroksano malkhungo eba dawi eba kidnap khlai yagulo bukha. Obo haino kok suchapmung kasai phaikha. Paithago patimung bai kwrwngjak sikla khorokthamno romwi kok tisalo demand sanwi dorbar nogo tisajakna thangwi tongo. Obo haino patimung chasal horo Bubagrakhor Agulini advisor chumuni amchaio patiwi thangkha. Chasal horo bike tei malkhung bai khe phai Sumit Das no malkhung bisingo dawi tlangwi Heritage Park bwskango thangwi bulaikha. Yagulo chopropjakma bai sak dukhumani Sumit Das salthang thanao mamla khlaimani yagulo naimwthang rwchapmungo ongkhorwi khoroktham siklano romwi mankha. 8:30, 9টার দিকে অ্যাডভাইজার চৌমুহনীতে সুমিত দাস, তার বন্ধুরা ছিল, এখানে বসে গল্প করছিল। এমন সময় একটি গাড়ি এবং কিছু বাইক সহ 10-15 জন লোক এই জায়গাতে আসে। আসার পর সুমিত দাসকে জোরপূর্বক গাড়িতে তুলে নিয়ে যায়, হেরিটেজ পার্কের এখানে নিয়ে তাকে প্রচণ্ডভাবে মারধর করে। এই বিষয়ে পরবর্তী সময় আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন সুমিত দাস দেয়, রিটেন কমপ্লেন। এর ভিত্তিতে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি, West Agartala PS case number 128/2024, under section 140 clause 1, 3/5 of BNS 2023। এই সেকশন অনুযায়ী আমরা কেস রেজিস্টার করি এবং তিনজনকে আমরা আটক করতে সক্ষম হয়েছি। একজনের নাম হলো আবির চক্রবর্তী, অঙ্কদীপ লোধ এবং বিশাল বিশ্বাস। তাদের সঙ্গে থাকা যে গাড়িটা ইউজ করেছিল কিডন্যাপের সময়, এই গাড়িটাকে আমরা সিজ করেছি, যার number TR 01 CB 0521। এই গাড়িটাকে অ্যারেস্ট করেছি। আজকে আমরা তাকে রিমান্ড চেয়ে আদালতে তিনজনকে আমরা ফরওয়ার্ড করছি। তাদের সাথে কতজন জড়িত ছিল? এবং কি কারণে তাদের তাদের সঙ্গে 10-15 জন জড়িত ছিল। কারণটা অ্যাকচুয়ালি এখনো আমরা ইয়ে করতে পারিনি, ইনভেস্টিগেশনে এগুলি রিভিল হবে। যাদেরকে ধরেছেন তাদের বাড়ি কোন জায়গাতে? তাদের বাড়ি, একজনের বাড়ি হলো ইন্দ্রনগর, একজন গুরকাবস্তি, আর একজন এডিনগর পিএস এর আন্ডারে। তারা পেশায় কি করে? তারা অনেকে পড়াশোনা করছে, আর অনেকে এমনি পড়াশোনা শেষ। বাড়ি থেকে ধরা হয়েছে তাদের? না, বাড়ি থেকে ধরা হয়নি, তাদেরকে আমরা অন্য জায়গায়। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tai diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tai daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsajak wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.